Xoan Cannas, Paula Fraga, Instituto Galego do Viño, este ano afrontan xa a 12+1 promoción da formación, da única formación punteira de sumillería que se está hoxe impartindo en Galicia, e que entre estas promocións unha media de 30 a 35 alumnos, pois están hoxe en todas as prescriptores, en restaurantes, adegas, generando a cultura do viño galega e a cultura do viño de Galicia que proyectamos fora. Entonces, pois, adiante, vamos a escoitar a súa proposta para a zonificación e a valorización do viño galego. Perdón? Sí, por favor, por favor. Muy bien, pues nada, muchas gracias, Luis. Muchas gracias también, por supuesto, a Antonio Amil por habernos invitado a formar parte de esta mesa esta mañana. Lo cierto es que estamos súper contentos de poder participar y particularmente, bueno, llevamos una semana muy dura donde teníamos mucho trabajo en la oficina y demás. Ayer yo me acostaba a las 3, hoy nos hemos levantado a las 7 de la mañana, hemos dormido apenas 4 horas, pero creo que ha valido la pena el madrugón esta mañana para poder escuchar a Miguel, para poder escuchar a Carmen. Creo que es un día histórico en el mundo del vino en Galicia, a pesar de que somos 4 aquí. Desgraciadamente no nos acompaña nadie de ninguna denominación de origen, desgraciadamente no nos acompaña nadie tampoco del establishment dentro de medio rural. Hubiese sido sumamente interesante porque lo que se ha expuesto esta mañana me parece alucinante, ¿no? Creo que de repente con una claridad absolutamente meridiana ha salido a la palestra cosas que muchos llevamos diciendo muchísimo tiempo. Antes Sebio me lo comentaba en el café, y es cierto, 20 años replicando cosas, predicando en un desierto, ¿no? Y era necesario que Carmen viniese y con esta humildad y con esta valentía dijese cosas que se tienen que oír por gente que viene de fuera para que hagan sentido dentro de Galicia, ¿no? Entonces, bueno, pues a mí de repente me ha parecido alucinante que una persona desde un establecimiento oficial diga que las cooperativas necesitan una revisión. Caramba, caramba, menuda frase, qué buena. Enhorabuena por tu valentía, Carmen. Me ha dejado alucinado, ¿no? O que muestre una foto con un Land Rover y unos capachos de uva. Qué mayor ejercicio de realidad, qué mayor ejercicio de naturalidad y al mismo tiempo, insisto, de valentía, cuando aquí no seríamos capaces de sacar una foto si no salen las famosas cajas de plástico cuadriculadas de 20 kilos ahí perfectamente aireadas, ¿no? Esta es la realidad de lo que está pasando en nuestras viñas, esta es la realidad de lo que pasa en nuestros pueblos, en nuestra sociedad vitivinícola, en definitiva, ¿no? Me parece también una gran frase esta que decías del valor de cultivar en minifundio, ¿no? Ciertamente, así lo es. Cosa que nosotros perdemos, no lo escucharemos decir aquí esto, ¿no? Entonces, este gran ejercicio de libertad y el haber traído a alguien, os felicito, Antonio, porque tan cerca y tan lejos al mismo tiempo, ¿no? Y está pasando pegado a nosotros y miramos hacia otro lado, no queremos darnos cuenta, ¿no? Entonces, nada, pues felicitarte, Carmen, por tu humildad, por tu valentía, por lo fantástico que ha sido tu ponencia, por supuesto a Miguel, que se ha tenido que ir antes, una persona a la que yo conozco precisamente porque he coincidido con él anteriormente en otras jornadas a las que nos habéis invitado aquí, y que tiene un discurso muy apegado a lo que nosotros defendemos también. De hecho, el colectivo Orixe, que él preside, es un colectivo formado en un 90 y pico por ciento por exalumnos del Instituto Galego do Viño, ¿no? Entonces, al final nos gusta pensar también que generamos, que creamos un think tank de pensamiento, que aunque no lleva a ningún lado, nos gusta pensar que por lo menos se genera esta reflexión y este debate tan sumamente interesante. Al mismo tiempo también quería felicitar a Pilar Núñez. por el nombramiento, por ser la nueva directora del museo, a la que le deseo que sea muy feliz en este puesto de trabajo y al mismo tiempo también que sea muy independiente y muy valiente, ¿no? Es necesario un museo del vino porque me parece, y lo decía en la anterior charla aquí, ¿no?, que el museo del vino debe ser un lugar seguro para ideas peligrosas, ¿no?, como estas que habéis mostrado aquí esta mañana y que creo que efectivamente el lugar y el espacio son necesarios para generar esta reflexión tan necesaria, para generar un debate tan necesario y para poder seguir avanzando hacia metas en las que llevamos más de 20 años peleando. Muchas veces esto se resume en una sola palabra, que es sensibilidad, ¿no? La sensibilidad que ha tenido la denominación, el Consejo Regulador Bierzo, para escuchar a una persona, en este caso a Ricardo Pérez Palacios. Aquí es muy difícil que nos escuchen. El año pasado intenté por activa y por pasiva tener una reunión con el conselleiro de Medio Rural. Fue imposible, no quiso recibirme. Bueno, intenté tenerla con el presidente de una de las denominaciones de origen de Galicia. Fue imposible, no quiso recibirme después de más de 4 correos a sus secretarias. No hay manera, no nos escuchan. Entonces, al final es tan fácil como esto. Simplemente escuchar a las personas que crees tienen una opinión diferente a la tuya. Pluralidad. Cosas muy, muy, muy sencillas. Bien, como no tenemos mucho tiempo y Paula ha preparado una presentación fantástica y maravillosa con un montón de temática y de datos, etcétera, etcétera, muchos de ellos que se van a solapar con cosas que se han hablado ya aquí esta mañana, ¿no? Pero bueno, cuando Antonio nos llamó y nos invitó, yo le dije que sí, que tenía que hablarlo primero con Paula, porque quería venir con ella. Paula es la responsable de documentación del Instituto Galego do Viño, es la que es el ratón de biblioteca que se encarga de leer, releer y volver a releer todo lo que nosotros editamos, publicamos, pensamos, etcétera, etcétera. Siempre digo que me parece que es la persona que más sabe del vino en Galicia, porque en los últimos años se los ha pasado leyendo sobre vino, tiene una información tal en su cabeza que me parecía la persona ideal para traer y para que explicase ella cómo vemos desde el instituto, muchas veces todos estos temas que tienen que ver con reflexiones sobre hacia dónde caminamos o hacia dónde va el futuro del vino en Galicia. Vamos a hablar, creo que las primeras diapos, sí, son un poco explicando quiénes somos, de dónde venimos y a dónde vamos. Entonces, somos una institución privada que estamos situados en la ciudad de la cultura, porque el vino es cultura, y entonces allí nos ubicamos. Nuestro eje principal es el curso superior de sumiller profesional, que fue en su momento algo absolutamente pionero a nivel nacional, donde se ha copiado ya el formato en otras ciudades, en otras comunidades autónomas fuera de Galicia. Somos proveedores oficiales de los cursos WSET para Galicia, y también hacemos un montón de otros cursos que tienen que ver más con lo que desde nuestro punto de vista es la cultura del vino. El año pasado empezamos a desarrollar, porque tenemos ya más de 300 exalumnos que conforman, como decía antes, un think tank de pensamiento alrededor del mundo del vino en Galicia, desde nuestro punto de vista, solo nuestro, y con toda la humildad del mundo, creemos que es superinteresante, porque es savia nueva, es un soplo de brisa fresca. Y entonces hemos creado un club de exalumnos que llamamos Ingavi Som Club. El año pasado, entre otras cosas, hemos traído precisamente a Ricardo Pérez Palacios, que es una persona que nos parecía sumamente interesante para poder explicar justo un poco, Carmen, lo que ha explicado esta mañana. También a los chicos de Comando G, que actualmente lideran a nivel internacional, podríamos decir, porque en Latinoamérica son unos semidioses, una corriente de vinos creo que muy actual, con mucho refrendo por parte de las guías, el público conocedor, etcétera, etcétera, entre otras personas, ¿no? Apuntando siempre, una amplitud de miras hacia personalidades del mundo del vino muy, muy arriba. Hacemos un montón de viajes, de excursiones, que no deja de ser un aula al aire libre. Y luego organizamos cosas como, por ejemplo, el Wine Circus, que llevamos ya bastantes años haciéndolo. Es un evento bianual que haremos este año otra vez en Coruña, donde pues participan un montón de personas, lo hacemos como muy plural, muy didáctico, muy dinámico al mismo tiempo, muy divertido, procuramos también para acercar el mundo del vino de una manera muy lúdica a amantes del vino, ¿no? Hacemos también esto que pone aquí en la esquina, que es la batalla de sumilleres, que es un concurso de sumilleres que nos hemos inventado bueno, pues en plan quiz show, como, bueno, muy divertidísimo ahí, con mucha expectación y bueno, tiene mucho rollo, bueno, pues por hacerlo más divertido, insisto, no tiene más tal. Y luego, bueno, pues hacemos unos premios que llevamos ya un montón de años, etcétera, etcétera, y bueno, participación en ferias, o organización, mejor dicho, de ferias, eventos, formaciones, etcétera, etcétera. Al final somos muy poquitos, pero muy dinámicos, trabajamos un montón porque nos apasiona lo que hacemos, ¿no? Y paralelamente, bueno, pues tenemos para nuestros alumnos contenidos exclusivos que nosotros desarrollamos con un esfuerzo titánico a través de nuestros medios, fondos propios, pero bueno, que creemos que marcan lo que es la tendencia y lo que está pasando en el mundo del vino en Galicia, ¿no? Es muy curioso esto, como el otro día veíamos en una conferencia unos datos que facilitaban unos americanos, y tenía un estudio de suelos catalogado de viñedo en Galicia infinitamente superior al que tenemos los gallegos. Y dices tú, pero ¿cómo es posible? ¿Pero cómo está pasando esto? ¿Cómo no se nos cae la cara de vergüenza? ¿Cómo a nadie dice, caramba, por qué no hacemos esto desde aquí? Con fondo público, ¿no? Pues desgraciadamente no ocurre, entonces nosotros nos hemos tenido que inventar nuestros propios mapas del vino. Bueno, y tenemos un claustro docente del que nos sentimos también muy orgullosos, Ferran, como antes ya lo habéis nombrado, Pitu, Valeria Gamper, una de las mejores sumilleres del mundo, séptima en el último campeonato del mundo de sumilleres, sexta, gracias, sexta mejor sumiller de las Américas, 2 años consecutivos, Master of Wines, como es Álvaro Ribalta, Sebastián Giraldo, que esta semana acaba de proclamarse otra vez mejor sumiller de Hungría, un tío que ha ganado todos los campeonatos de toda la parte que tiene que ver con Europa del Este, una auténtica figura, un tío súper, súper relevante, ¿no? Y a propósito de Ferran, también me gustaría recalcar, hace 15 días estuvo muy en boga en redes, todo el mundo lo retuiteó y todo el mundo republicó su mensaje, ¿no? Donde decía que le parecía que la Ribeira Sacra no entendía como una, que era una zona que debía estar entre las dos mejores o entre las dos más valoradas de España. Y todo el mundo se volvió loco con el mensaje. Creo que no lo habéis entendido. Dijo que debería, no que está. Debería y no está. Entonces, políticamente todo el mundo retuiteó, pero creo que no caló exactamente las palabras que Ferran quería decir, ¿no? Entonces, efectivamente, creo que Galicia, la Ribeira Sacra y Galicia en general, tenemos un potencial bestial, pero tenemos que ser capaces de saber explotarlo y saber desarrollarlo y llegar a más. Es necesario, ha llegado el momento de mover fichas. Lo están haciendo en el Bierzo, que es una comunidad pegada a la nuestra. O movemos fichas ya o seguiremos siendo vagón de cola. Y no nos lo merecemos, porque creo que las nuevas generaciones que están apostando por el mundo del vino y los que han apostado anteriormente se merecen ver cómo esto llega a un peldaño o dos o tres por encima de lo que ellos iniciaron, ¿no? Vale, entonces, bueno, pues por centrarnos y verlo también, porque es un poco el trabajo que desarrolla Paula y me gusta en el sentido de que tratamos desde el instituto de ver el mundo del vino desde una visión mucho más humanista, mucho más pegada a los valores de las personas. Estamos ya un poco cansados nosotros internamente de esto de este vino me huele a piña, limón, manzana y pera limonera. Esto ya lo hemos superado. Entonces creo que el mundo del vino va vinculado a las personas, va vinculado, efectivamente, como venimos a explicar hoy, a los territorios. Completamente, absolutamente pegado a territorio. Más pegado a territorio que el balón a pie de Messi, ¿vale? Para entendernos. Así que nada, empezamos si quieres, Paula, y vamos un poco desarrollando. ¿Vas tú con esta parte, quieres? O? Sí. Que tal? Hola, moi bos días. Moitísimas gracias polo convite. Disculpen a voz. Estou casi ao final dunha larguísima afonía ou dun cambio de voz que xa pode quedar permanente. A ver en que dá isto. Entón, nada, simplemente vanse a repetir varias das cousas, como ben dixo Xoán, que xa se falaron aquí. Un pouco estamos en total, un pouco no, en total consonancia co que falou Miguel e Carmen. Un placer poder escoitar xente así e sentirse que un non está só moitas veces nun discurso que ás veces parece como que bate nunha parede. Entón viñamos a falar do factor orixe desde este punto moito máis cultural. Sempre repito a frase de Xoán, temos xa un meme con esta coña que di que o viño é un feito cultural. É realmente, máis alá de un produto alimentario que foi ou de hoxe un produto co que distinguirse nun estatus social por precio, é un feito cultural no seu máis amplo sentido. Implica <clears throat> xente, territorio e a xente que habita ese territorio en toda a súa dimensión cultural, socioeconómica, histórica, política. Entón, vamos a dar varias claves do factor orixe, bueno, simplemente poñelas na palestra, nada novo. Primeiro, pola ubicación exacta, vamos a ir como do máis grande hasta pechar un pouquiño máis o foco, que é a relación da orixe ca identidade, non? Entón, para empezar, a localización, que parece así como unha cousa que realmente a que o viticultor ten menos escolla sobre ela, un nace donde nace, eso xa o condiciona todo, pero é fundamental. Primeiro, desde o máis amplo, determina as posibilidades de mecanización, os recursos humanos, sociais que hai nese territorio, e ademais enmarca o viño dentro dunha lexislación, o que nos dá xa uns rendementos por hectárea, unhas variedades admitidas, uns usos históricos, unha tradición, unhas prácticas, entón xa con eso temos un marco do que partir. Despois pasamos ao terroir. E o orixe é o piar sobre o que se asenta o terroir e, polo tanto, aquí non hai discusión posible, é o punto diferenciador respecto á calidade final. Vivimos nun mercado global, non existe a globalidade sen pasar polo local. Todo global pasa polo local. Entón, o terroir, <clears throat> todos saben, é un término francés que vén do latín terra, é un terruño, unha área xeográfica concreta. Non necesariamente, isto é superimportante para as diferentes legislacións modelo que hai en Europa que vamos a ver despois, non exactamente corresponde a divisións políticas. Xa temos unha estructura administrativa na cabeza tal que tendemos a obviar que moitas veces as fronteiras son simplemente raias políticas, pero que non se axustan á realidade dun territorio. Entendo que entre Arbo e Monção non hai unha fronteira tal, porque hai unha realidade, poderíase falar dun único terroir, hai unha realidade social, económica, histórica, unha visión humana que o fai constituír un terroir que cada un cadrou dun lado dunha raia dun río e que constitúen dous países pois é unha casuística histórica de estar ahora nesta época, pero hai moitos modelos como Couto Mixto, lugares así que evidencian poñendo nun plano viño isto que estamos falando, non? Entón, isto é tamén necesario porque a administración é finalmente quen, ou desde un consello regulador, que ao final tamén é un ente administrativo, quen ten capacidade real para modificar todo isto. É necesario salir desa visión un pouco cortoplacista, como de embudo, parece que todo se frena aí e que costa tantísimo por burocracia, por descoñecemento, por falta dun equipo multidisciplinar que vexa un ángulo máis amplio e mirar outros modelos, vale? Entón, falamos de particularidades orográficas e edafoclimáticas homoxéneas de chan e clima, e unha dimensión cultural que falaba antes. Entón, isto outorga uns atributos determinados a unhas variedades únicas, que son as que levan asentadas aí pois, centos de anos. Entón, temos un determinado medio, unhas prácticas humanas que se fan acorde a ese medio. Obviamente, pois é máis complicado ser biodinámico con 1800 mililitros de chuvia en Rías Baixas que no Priorat, que ten 400 mililitros por ano. Entón, que falábamos antes tamén dese equilibrio, non? Non ser talibáns de nada. Un pode querer moito a natureza e ten que respetala moito, porque o viño é un produto natural, non o olvidemos, pero ten que saber tamén onde está. Si hai que dar unha man de cobre, pois hai que dar unha man de cobre. Entón, unhas prácticas humanas acordes a ese medio, sempre partindo do punto do respeto máis absoluto, porque a terra é a que nos dá a vida, neste caso o viño, e co obxectivo de que ese viño final, ese produto, reflexe realmente as características dese territorio. Polo tanto, non hai unhas variedades nobles. É unha palabra que eu personalmente aborrezo porque parece que hai unhas que son como innobles, <laughs> que non teñen tanto valor. É un término francés que, bueno, toda a literatura vitivinícola veu de Francia, foi a que se asentou, entón é como que parece que son mellores de algún modo, e a connotación mellor ou peor non existe. Hai cousas que aquí funcionan mellor e que noutro lado, que na Borgoña, que é unha gran terra de viños, e que aquí funcionan ben, seguramente alí daríanse terriblemente mal. Vale, isto non quere dicir que sean mellores nin peores. Hai variedades adaptadas ao medio que funcionan nun determinado clima. Esas son, pois, como a estaladiña ou a merenzao ou a godello que falaba Carmen, que teñen que dar o reflexo desa terra. Se queres continuar, pasamos xa, pechamos o foco e vamos ca identidade do viño. Sí, entonces, bueno, la siguiente de las reflexiones que lanzábamos es la identidad de un vino, factor esencial que lo define, ¿no? Esto un poco de lo que hablamos aquí es del origen más concreto. Esto es algo que efectivamente en nuestro caso también aprendimos de la familia Palacios y en la que lo que nos venía explicando, lo que nos venían diciendo era esto que tenía que ver con que cuanto más restrictivo es el ángulo, mayor es la pureza, mayor es el origen, ¿no? Recuerdo en el 18 escribía un artículo para una subzona que me lo pedía para publicar. Finalmente no lo publicaron, tampoco lo pagaron. No estaban demasiado de acuerdo, se prevé, y de lo que hablábamos ya en el 2018 era precisamente de esto, ¿no? De la identidad y del nombre que tiene que volver al nombre de origen, que es el nombre del lugar, el nombre de lo local. Entonces, en este ejercicio de generosidad que comentaba antes Carmen, que ha ocurrido en el Bierzo, donde personas privadas han donado los nombres para que los vinos puedan llamarse de ese modo, con el nombre del pueblo, con el nombre de la parroquia, con el nombre de un lugar. Pero esto no está sucediendo en Galicia. ¿Por qué? ¿Quién creéis que es el propietario de las marcas en Galicia? Una vez más, la Xunta, en un Real Decreto del 88, que prohíbe la utilización de toda esta nomenclatura. Es necesario cambiar ciertas cosas, cambiar ciertas reglas para que podamos seguir avanzando. Y esta es una de ellas, que va vinculada, como muy bien explicaba Crunía esta mañana, al fenómeno enoturístico. Entonces, no se trata solo de la riqueza de las cuatro personas, 400 en este caso, familias que viven del mundo del vino en Galicia como bodegueros. Se trata de la creación de riqueza en un entorno del vino, ¿vale? Donde se pueda generar negocio, donde se pueda generar un tejido empresarial renovador, un tejido empresarial ilusionante y un tejido empresarial, por supuesto, con futuro, ¿no? Vale. Bien, esto lo hablábamos en la otra charla que hicimos, ¿no? Donde hablábamos de este factor diferencial y generábamos este cuadro donde, por un lado, en una de las líneas poníamos la calidad de menos a más y en la otra hablábamos de diferentes corrientes o diferentes modos de interpretación, de viticultura, praxis enológica, etcétera, etcétera, ¿no? Y nos dábamos cuenta que, independientemente de lo que uno haga, más hacia vinos naturales, por poner un ejemplo, o hacia vinos tecnológicos con más o menos calidad, al final, donde te encuentras que el factor que hace sentido es el origen. Donde se encuentran estos dos puntos, o estos tres puntos, si queréis, es en origen. Es el origen realmente quien determina la calidad. Lanzábamos en aquel entonces una fórmula sobre la calidad de los vinos, ¿no? Y que hablábamos que la calidad tenía que ver con el conocimiento. El conocimiento, por un lado, técnico que tú tienes, más el conocimiento experiencial que tú tienes también de tu trabajo y los vinos que has probado, ¿vale? Que se cerraba el paréntesis y que se multiplicaba por el origen, ¿no? Teniendo en cuenta que no solo vale con tener un gran conocimiento, que suma, sino que es el origen lo que multiplica. Y por tanto, lo que va a aportar mayor valor a tu vino va a ser el origen, sin lugar a dudas. Funciona así en los mercados internacionales, como he explicado esta mañana también, decía Miguel. Y por eso un poco, bueno, pues después de esta pequeña introducción, lo que nos habíais pedido era que hiciésemos un resumen sobre cómo está funcionando las legislaciones en distintos otros países, en Europa fundamentalmente, que es donde hay legislaciones en este tipo, para tomar ejemplo y hacer una pequeña reflexión al final de hacia dónde debemos caminar, ¿no? Entonces, de este modo, bueno, pues, lo que hemos detectado. Es que efectivamente el etiquetado juega un papel absolutamente fundamental y que está sujeto pues a una normativa local más o menos exigente dependiendo de cada ámbito, donde incluye una serie de información obligatoria, muchas veces más o menos relevante también, pero bueno, pero por encima de todo, bueno, pues que se le da una imagen, ¿no? De hecho, aquí podemos hablar de lo que es una etiqueta y lo que es una contraetiqueta, pero bueno, ¿no? Entonces, bueno, cuando uno piensa en una etiqueta de vino, realmente todas las etiquetas de vino que existen a nivel mundial se pueden resumir en tres grandes tipografías. Estas tres grandes tipografías son etiquetas que tienen que ver con fundamentalmente una puede ser una imagen donde tú pones un nombre que se vuelve icónico con el paso de los años. Este puede ser un nombre inventado, como puede ser Petrus, ¿no? Una marca de vino que muchos conocemos a nivel mundial, etcétera, etcétera. Petrus no es una zona, Petrus no es una variedad, Petrus no es, es un nombre inventado. Vale. Hay otras etiquetas que responden a un diseño original, un gag divertido, normalmente destinadas a un público menos conocedor, que se basa más en la imagen del diseño que puede tener una etiqueta. Y en esta línea se han ido perfeccionando y dando lugar, bueno, pues a cosas realmente súper divertidas, súper chulas, súper interesantes. En los años 80, se crea, 70, 80, se crea esta terminología viejo mundo, nuevo mundo, para lo que no es Europa, y en estos países de nuevo mundo, empiezan a etiquetar con el nombre de la variedad. Fundamentalmente, pues el mercado estadounidense, como ya sabéis, lo que va alcanzando un gran auge y hace que cada vez más, haya vinos que se comercializan por su etiqueta, insistiendo que esto llega después a Europa, pero tiene su origen en los países del Nuevo Mundo que no tienen un apego, que no tienen un concepto histórico de viñedo, ¿vale? Son viñedos relativamente nuevos, y digo relativamente porque muchas veces en países como Uruguay, Chile, tal, nos encontramos viñedos de 200 años. Estos son dos ejemplos de un vino argentino con la variedad Malbec y unos vinos que se comercializan desde una cadena de supermercados en Australia que hacen referencias por pequeños iconos a vinos de distintas partes del mundo, ¿no? Pero realmente aquí en Europa lo que existía anteriormente y sigue existiendo para un público conocedor, para un público que está dispuesto a pagar botellas de vino en decenas de euros, lo que aparece es una nomenclatura que tiene que ver con un lugar, ¿vale? Es el nombre del lugar por lo que tú pagas más o menos vino. Entonces, en ese ejemplo que aparece ahí, la palabra realmente importante e interesante es Barolo. Barolo es una zona geográfica, es un pequeño pueblo en el Piamonte italiano. Luego, en la parte pequeña, negro, pues sí, aparece el nombre del productor, aparecen otra serie de nombres y tal y cual. Es curioso porque en esta etiqueta, efectivamente, es un vino monovarietal, es un vino de la variedad Nebbiolo, no aparece la palabra Nebbiolo en ninguna parte, ¿vale? La siguiente etiqueta es un gran icono del mundo del vino, la Romanée Conti, botellas a 5.000 euros, etcétera, etcétera. Bien, sucede un poco lo mismo. Romanée Conti es un lugar, es una finca concreto. Ahí aparece luego en letra más pequeña el nombre del productor. En este caso, la variedad es Pinot Noir, monovarietal también. No aparece en ningún lado el nombre de la variedad, ¿no? Entonces nos parecía que esto hacía un punto de reflexión para luego continuar hablando de cómo geográficamente vamos a funcionar en otros países, ¿no? Pero tener estas ideas básicas de cómo se etiqueta, y todos los vinos entran dentro de estas tres categorías, por así decirlo, ¿no? Bueno. Vamos entón con unha aproximación ao terroir en 5+1 modelo, logo entenderemos o de 5+1 que temos aí a Gredos ao final, que un pouco para nós, ou nestes últimos anos, creemos que foi unha oportunidade perdida de camiñar cara a isto do que vimos falando toda a mañá. Entón, non quero liarme moito, por favor, cortádeme, teño como un montón de lexislación na cabeza e todo me parece importantísimo porque vivo metida nesta especie de burbulla diario, pero quero facelo como moi fácil para que nos quede un pouco claro. Empezamos por Burdeos, porque sempre todo parece que naceu, e sempre. empeza por Burdeos, é un modelo icónico, unha das DOs de viños secos máis antigas do mundo, cunha primeira clasificación que é a máis icónica, que máis se coñece, a que se pregunta en todos os exames de sumillería, de estudios de viño, de certificados Winesett, e sin embargo é a máis polémica porque hoxe en día parece como que non fai moito sentido. Ahora entendemos por qué. Bueno, Burdeos, como toda Francia, máis aló dunha pirámide pois un pouco como a española, como a de todos os países de pois AOCs DOs rexionais, subrexionais e comunais que veñen a ser de pobo, ten cinco sistemas independentes de clasificación que clasifican parcialmente o territorio, certas zonas dentro de toda a rexión. Entón, aquí clasifícanse, este é o dato importante, propiedades vitivinícolas ou xatós, alí chámanse xatós, esta imaxe que todos temos de castelo precioso francés con viñedo redor. Pero non hai límite de crecemento. Vale, entón un xató que tivo unha clasificación, vamos a poñer en 1920, e daquela tiña 35 hectáreas, igual ahora pois saleulle ben un viño e vendeu moi ben por aí, e como leva o nombre xató, pagaron as botellas a 350 euros, así baratas, para ser Burdeos, e agora ten xa 350 hectáreas. Sigue mantendo esa mesma clasificación, que é unha cousa que falando aquí de territorio, dun estudo minucioso de solos, climas, non fai sentido ningún, porque a nadie lle importa se as comprou a media altura de pendente na zona boa ou se as comprou nun val fértil, que é unha zona superproductiva, pero de menor calidade, pero sigue mantendo ese estatus. Entón, de aquí vén un pouco a polémica, non? En que medida esta clasificación que falo agora, que é a máis importante, a de 1855, está a piques de cumplir este ano próximo 170 anos, en que medida isto sigue sendo un reflexo da calidade. E, sin embargo, son os viños que todos coñecemos, estos nombres que aparecen aquí abaixo de Lafite Rothschild, Latour Margaux, Mouton Rothschild, Haut-Brion e Chateau d'Yquem, en que medida eso sigue sendo un reflexo de calidade dos precios que se pagan ou é unha pura especulación, agarrámonos aí á tradición, porque neste caso favorécenos, noutros casos vapuleamos a tradición porque parece que supón un cierre á creatividade ou a sumarse á vanguardia, pero aquí favorece. Entón, decía, de maior prestixio, foi unha clasificación puramente comercial. Encargouna Napoleón III para a Exposición Universal de París dese ano, estaba basada no prezo que tiñan os viños na época. Entón, estos eran os viños máis caros e con eso clasificaron os xatos superiores, que son estos que poño aí. E calificou somente viños tintos do Médoc, que é unha parte específica na beira esquerda do río, e un de Graves en cinco categorías, e despois blancos doces de Sauternes e Barsac en tres categorías distintas. E entón, a partir de aquí, foron pasando os anos, a xente foi gañando un coñecemento, isto perdeu todo o sentido. Sin embargo, sigue sendo o modelo que, como digo, que se estudia, que se repite en todas partes. Entón, xa chegamos a principios do século XX, isto non tiña sentido, e os viticultores de Graves decidiron facer a súa propia clasificación independente, clasificaron brancos e tintos de forma independentes en categorías, todos se chaman cru classé, e son 16 xatós. Que están ademais todos nunha zona determinada de Burdeos, en Pessac-Léognan, e neste caso, como curiosidade, Haut Brion, por si alguén ten a sorte de probar, é o único viño clasificado dúas veces. Están no listado de 1855 en este. Tamén por ese detalle seguramente ten o prezo que ten. En que medida isto é unha representación da calidade? Pois todos entendemos que neste momento non ten sentido algún. Viñeron máis tarde os de San Emilión, viños estupendos, e dixeron isto non pode ser, entón fixeron a súa propia clasificación. Esta conforma unha excepción porque trátase dunha DO que dentro dos seus propios límites de DO clasifica os mellores xatós en dúas categorías, Grand Cru Classé e despois unha superior que é os Premier Grand Cru Classé, que ao seu tempo habería pique entre eles, entón aí fixeron, subdividiron os Grand Cru Classé en categoría A e B, de como maior e menor. Esta é revisable cada 10 anos. Isto xa é unha novidade, porque aquí xa inclúe algo de un pouco de alivio, alguén que está traballando ben que poida algún día chegar a ese peldaño. E despois esta clasificación. A Cru <clears throat> Burgou, que califica tintos de Médoc tamén en tres categorías. Esas que tendes aí, estas sí acollen máis do 40% da produción da zona, dá un reflexo moito máis real e paritario, e acordou fai pouquiño que cada 10 anos vai a revisar a clasificación dos xatós e publicala das últimas 5 colleitas. E ao final aparece para os pouquiños que quedan neste mare magnum de especulación, un territorio donde a hectárea se paga a millóns, esta clasificación, os catro colleiteiros, digamos, de Burdeos supervivintes, que é a de Cru Artisán. É unha mención histórica que tratan de recuperar para dar un balón de aire aos pequenos viticultores, e que son, bueno, deben contar con menos de 5 hectáreas, aquí serían grandes propiedades, pero non en Burdeos, é revisable cada 10 anos tamén. Ojo, estamos hablando de una zona donde la clasificación tiene casi 200 años y sigue siendo el gran modelo a copiar. Es decir, la gran mayoría de las bodegas que surgen en Galicia son bajo parámetros, vamos a llamar, Bordeaux. ¿Vale? Esto es súper curioso. Estamos diciendo que está absolutamente desfasado, absolutamente demodé, pero sigue siendo el gran modelo a copiar. Muy curioso. Por falta, pues, de conocimiento de otros, quizás, ¿no?, menos conocidos, y porque efectivamente el peso histórico de 170 años o 200 años pues hace mella y es lo que a la gente le suena, ¿no? Por eso quería mostrar este modelo. Despois pasamos, digamos, ao modelo oposto. Moi ben, moitas gracias, Luis, o modelo oposto de Borgoña, que xa falou un pouquiño Miguel, non me estendo máis, simplemente nese mapa dá un reflexo moi bo. Isto aquí clasifícase viñedo, non propiedades vitivinícolas. Entón aquí xa vamos ao pequeno que é un climat. Un climat é simplemente unha parcela, algo que está ligado intrínsecamente á historia de Borgoña. De feito, hai máis dun millar, están protexidas pola UNESCO como Patrimonio Mundial dende 2015. Nestas microparcelas apenas existe o que les chaman un monopol ou monopolio, normalmente son de varios viticultores, xo explicou el moi ben tamén, é unha gran clasificación que de forma oficiosa xa comenzou hai mil anos, na Idade Media, cas ordes monacais que se instalaron alí. Logo na Segunda Guerra Mundial douselle forma administrativa, legal xa, porque estaba o exército de ocupación alemán e necesitaban protexer os grandes viños. Entón chegaron a un acordo co exército de ocupación para que só puidesen levar os que estaban nas categorías inferiores, pero os das categorías superiores que os deixasen no país. É curioso. Ben, entón, parcelas que supoñen a máxima expresión do terroir, e neste mapa seguinte vemos estupendamente, isto é Puligny-Montrachet, temos aí as zonas máis color mostaza, son as partes Gran Cru que están sempre a media pendiente. Entón, no val, temos os viños de categoría rexional, vale, ou village, despois estarían os Premier Cru que normalmente rodean os Gran Cru, e estos Gran Cru sempre se atopan a media pendiente entre, digamos, ata os 400 metros de altitude. Temos aí un pouquiño máis de horas de insolación, tamén de temperatura, e pois, as condicións climáticas perfectas para unha maduración óptima. As dificultades que presenta este modelo, aínda que é o que todos tendemos, bueno, neste caso diferentes nomenclaturas que lle dan ao mesmo climato os productores, ou incluso un climat que está entre dous vilaxes, entre dous concellos, digamos así. Entón, os distintos nomes que se lle poñen para diferencialo. E despois que tamén poden engadir isto, o que eles chaman unha DGC, unha denominación xeográfica complementaria. E aquí temos o término lieu-dit. Non me quero estender moito sobre eso, simplemente como unha pequena mención a un lugar histórico xa, pero que non constitúe unha DO por sí mesmo. Entón, segundo esta clasificación, aquí temos as DOs rexionais, que son 7 e amparan todo o territorio, conforman máis do 50% da producción. Aquí está un bo número de cooperativas, elaboracións minoritarias. Temos as denominacións de tipo pobo, tipo village, os de vila, que representan 44 municipios, pero tamén acollen máis de 600 parcelas, que é unha mención, non unha DO por sí misma, que son consideradas Premier Cru, vale? Serían estas, representan o 10% os Premier Cru, e temos este 1% o que todo o mundo aspira, que son os Gran Cru. Aquí un pouco tamén de xenerosidade que falaba Miguel nunha das súas diapositivas, hai que estar preparados para que o teu viñedo non este en Gran Cru, nin tan siquera en Premier Cru, pero si está o do veciño vai a ser bo para ti tamén, porque non hai ben, non existe un ben, sino é un ben colectivo. O ben de un solo significa a pobreza dos demais. Entón, simplemente un modeliño moi breve para entender isto das DGCs, desta mención que se lle pode poñer. Isto é o Gran Cru de Chablis, eso que está en vermello, que ese pequeno Gran Cru ten 7 climats, eses distintos, entón un pode poñer na súa etiqueta, pode poñer Gran Cru de Chablis e poñer ao lado esa mención, esa DGC do nome do climat, que dará información ao consumidor coñecedor neste caso, relevante sobre as características do viño. Un modelo alemán moi interesante, porque Alemania ten unha clasificación segundo a cantidade de azúcar en uva. Entón hai un viño base, vale, que a maior parte é o viño seco, branco ou tinto, e que permite chaptalización, engadir azúcar de forma artificial, que se chama o Qualitätswein, que é viño de calidade, sen máis, digamos que como viño base, vale? E despois ten o Prädikatswein este, que é viño calificado, aquí xa temos casi todo Riesling, azúcar residual, sen chaptalización permitida. E, sin embargo, os viños máis prestixiosos que todo o mundo busca cando compra viño alemán son os que teñen ese capuchón que aparece na foto, que son viños secos todos de unha asociación privada que se chama VDP. Esto nace porque a lexislación non tivo capacidade, a lexislación alemana nunha reforma do ano 71, para dar resposta a esta clasificación de solos e de viñedos históricos. Entón, propietarios privados con grandes viñedos históricos documentados de gran tradición decidiron formar unha asociación privada que ten unha lexislación que vai en paralelo, que funciona en paralelo no día a día á lexislación estatal. E, curiosamente, dende fóra do país son os viños de maior prestixio. Conforman tan só o 5% da produción no país e son os viños que todo o mundo quere comprar e beber de Alemania. Son os que se levan todo o prestixio. Nadie bebe ningún dos outros viños. E conforman os viños secos de altísima calidade. Teñen a súa propia clasificación de solos e viñedos. Esto es una clasificación súper interesante, como desde un modelo privado se llega a un prestigio total y absoluto a nivel mundial. O sea, cualquier vino en cualquier carta de restaurante del mundo que tú veas de Alemania, casi seguro un gran restaurante será un VDP. O sea, esto es un modelo que en Galicia haría sentido, porque si no se mueve institucionalmente, tendrá que moverse de manera privada. Muy interesante este modelo. Temos o modelo Priorat tamén, que é, bueno, un avance importantísimo en España. O modelo Bierzo, por suposto, non o puxemos porque viña Carmen tamén, que o explicou estupendamente. E Priorat son 9 municipios e, sin embargo, sí que atenderon especificamente as variables históricas, culturais e socioeconómicas, entón dividiron en 12 vilas. Aquí non existen fronteiras administrativas, vai a unha clasificación pura do territorio, que me parece superinteresante, moi difícil de conseguir, porque hai moitas administracións implicadas e moito personalismo en todo isto, non? Entón, eles tamén teñen as denominacións de paraxe, de viña clasificada, é un modelo moi similar ao do Bierzo, pero gústame eso de 9 municipios, 12 vilas, unha cousa é administración, outra un territorio vitivinícola real. E despois quería traer tamén o modelo de Cava, que pasou un pouco a pequena escala ao de Alemania, vale? O de Cava, poño un contexto moi brevemente, o de Cava e Corpinnat, por si alguén lle nace como DO supraautonómica xa, vale? Supraautonómica en España temos Cava, Jumilla e Rioja, que abarcan distintas comunidades autónomas. No 86 Entón estaba formada por municipios de Cataluña, Aragón, Navarra, País Vasco e a Rioja. Naquel entón xa casi todos eran de Cataluña, como hoxe en día. Sabedes, un clave como San Sadurní da Noia e a contorna do Penedés. Entón, que pasou? Pasados os anos, Almendralejo e Requena, Almendralejo en Extremadura, Requena en Valencia, poñen un litixio contra a DO porque ambos son produtores históricos de viño espumoso e o Tribunal Supremo nunha sentenza do ano 90 doulle esa razón. Entón a DO ten que modificar o reglamento, estes dous municipios pasan a formar parte, volvo a de atrás, o mapa de Cava queda así tal que eso que se ve aí, que non fai sentido nun século XXI que camiña ao terroir ou a unha asociación clarísima entre produto, territorio, territorio, produto, unha indisociable. Entón, na actualidade Cava ten 158 municipios, 131 en Cataluña, que están en 10 provincias en 7 comunidades autónomas, en sitios tan dispares como por ser un viñedo na Rioja e outro en Extremadura, que. Edafoclimáticamente que non ten nada que ver. Entón, que pasou aquí? Pois molestos con esto porque non se avanzaba cara a calidade, íbase cara atrás. En 2012 empezou unha pequena disidencia que comezou por Raventós i Blanc, unha das familias con máis peso dentro da DO, unha das familias fundadoras decide apartarse. Ni siquiera propón unha nova DO, sino que eles están ahora fora, nin en IXP nin nada. Eles chaman, o sea, eles reivindican a súa zona, que é a conca do río Anoia, e a partir de aí queren ir dando paso a paso, queren, teñen a filosofía de viño vinculado a unha masía, o que? Un espumoso de finca, como un viño de finca, sen máis, variedades autóctonas, viticultura orgánica, viñedo en propiedade, é para eles o reflexo do territorio. Empeza a haber unha fuga masiva de bodegas, 2 anos máis tarde, aproveitando esta fuga, Penedés, que estaba ao lado, un pouco denostada nos últimos anos, súmase a esto e saca un etiquetado de Classic Penedés, que é un selo distintivo dentro da DO para espumosos 100% Penedés, 100% ecolóxicos e 100% reserva, con crianza mínima de 15 meses. A resposta de Cava, vendo que isto se lle viña encima, foi crear outro novo sello dentro da DO de paraje calificado, espumosos excepcionais con círculo pechado de elaboración e 36 meses de crianza. Entón, dentro da propia DO en 2018, os viticultores que querían seguir apostando pola DO, pola que tanto se levaba traballado, fan unha marca propia, pero dentro de DO, que isto é interesante, chamada Corpinnat. Unha marca colectiva recoñecida pola Unión Europea, legal, que acollía espumosos do Penedés, 100% ecolóxico, mínimo 90 de variedades autónomas, crianzas de varios meses. Ademais, o seu compromiso co territorio era garantizar un precio mínimo de uva aos viticultores, si se compraba uva, e elaboracións ben en parcelas propias ou ben con arrendamentos a moi longo prazo. Evitar xa a pura especulación de grandes grupos que veñen e destrozan unha zona. Que pasou? Isto foi como moi rupturista, en menos dun ano a DO, digamos que expulsa a Corpinnat, a esta marca. Entón agora elabora por separado. Temos por un lado os viños de Cava, por outro os de Corpinnat. Está funcionando como un ente propio que posiblemente nuns anos vai a facer o que a VDP e a Alemania. É unha pena porque Cava ademais ten unha imaxen indisoluble en todo o imaginario de todo o país, sexa onde sexa en España, de burbullas, celebración. Entón son anos de traballo que van a ir polo río abaixo seguramente. Xa acabo, Gredos, que nos parece a oportunidade perdida. Gredos conforma un terroir en sí mismo. Na zona este conviven tres DOs, o que é unha absoluta anomalía territorial e vitivinícola nestes anos, que son vinos de Madrid, pertence a Madrid, de Méntrida, pertence a Toledo, Castela Mancha, e de Cebreros, que pertence a Ávila, Castela León. Intentouse por aquí o goberno central, que cando se fai unha DO supraautonómica é o que ten competencias aquí, o ministerio neste caso, estaba totalmente de acordo, alineado cos viticultores que están recuperando esta zona de viñedo histórico bellísimo, maravilloso, garnachas de 80 anos, pero cando pasou ás entidades menores locales, chámese comunidades autónomas, concellos, foi un auténtico desastre. Boicotearon todo isto que estaba xa moi ben plantexado dende un inicio e foi imposible chegar a un acordo. Temos tres DOs, nadie sabe quen é Méntrida nin Cebreros. Madrid si pode sonar porque é a capital do país, nun contexto global nin a nadie lle interesa, pero Gredos como territorio tería unha potencialidade bestial que hoxe é unha oportunidade xa perdida, que esperamos que en algún momento se recupere. Vale, por simplemente xa acabar de todo, vamos hacia o final, o sea, como desemboca todo esto en Galicia, non? Bueno, poderíamos falar algo máis do tema, pero non temos tempo, por resumilo nunha sola... Ai, perdona. Espera, onde estás? Aí querías facer voto. Bueno, aquí neste mapa simplemente falábamos da asociación destos conceptos de terroir que ela mencionaba, non? Pois de Rías Baixas como Razo, como Barbanza e outras denominacións de orixen que están claramente, que son indisociables da súa contorna, dos seus veciños, non? Vale. Sí, bueno, aquí veíamos o que se comentou anteriormente tamén, donde hai. A día de hoxe albariños que se fan en distintas partes do mundo, Australia, California, Sudáfrica, Nova Zelanda, calquer lado. O sea, albariño non é unha marca propiedade nosa en absoluto. Como vai a convivir isto no mercado nos próximos años? Como nos vamos a diferenciar? Que va a pasar con esto? Aquí hai un tema de debate interesante. Y ya por último, al final, hacia donde coincidimos y convocamos una vez más es hacia la famosa pirámide de calidad de los vinos en Galicia. Entonces es muy curioso que todas las personas que venimos aquí hablamos de un siguiente patamar, ¿no? De un siguiente escalón en la calidad de los vinos en Galicia, y todos coincidimos en que pasa por una pirámide de calidad, menos la administración, que dice que no hay pirámide de calidad, que las cosas son como están y punto pelota. Entonces es triste que no se escuchen más voces que la única voz de las DOs, y cuando otros profesionales que están en el sector, que viajamos, que escuchamos lo que está pasando a nivel internacional, que somos testigos directos de los mercados, no se nos escucha, solo se escucha a lo que dicen las DOs, el establishment puro, ¿no? Entonces, bueno, cuando los vecinos Bierzo están alcanzando, creo que unas cotas de calidad excepcional y sobre todo están poniendo los mimbres para dentro de 20 años ser una zona vitivinícola impresionante, nosotros estamos dejando pasar un tren y una oportunidad que nos parece única. Y nada más, acabamos con esta frase, que es una frase de Álvaro Palacios y que habla precisamente, pues, de la importancia del origen, ¿no? Un gran viño é o froito estrito e puro dun terruño privilexiado. Canto máis pechado é o ángulo, máis precisa é a súa identidade. Tenemos que volver a llamar a los vinos por su nombre. Gracias. Temos dous minutiños pa unha pregunta, se sí. Hai unha cuestión, antes de darlle paso ao seguinte ponente, Álvaro Martín López. Non, entonces vou tirar eu porque así damos un pouquiño de. Entonces xa insinuabas tú, Xoán, que ese modelo privado podría ser unha das palancas para o cambio do sistema en Galicia. Cales crees que podrían ser os primeiros pasos entonces que farían tan felices a Antonio Amil? Ben, a mí paréceme que, sin lugar a dudas, VDP, neste caso VDG, non? Viños de Galicia, sería un futuro idílico, non? Os primeiros pasos para min é Corpinnat. Corpinnat é a creación dunha marca europea privada, vale? Non é un consello regulador, non é unha denominación de orixen. A lei, o único camiño que che deixa neste aspecto sería este, o de unha marca europea privada. Moi ben. VDG, hasta sale o nombre para o futuro, a historia nos dirá, entonces estamos vivindo un momento histórico dentro da historia do viño en Galicia, porque queda encima da mesa.